Hallo boys mara mi ni kwatisa ngopfu mi nga hluleka ku kora bolo futhi loko a ri wena jesi number 7 i hluleka yini ku kora bolo he i ba bolo yi fika yi tlhela tipaleni mi hlula hi manyama wa Kaizer Chiefs u nga kora bolo ah hey hinkwani ka n'wina laniwa a mi pfuni nchumu ma swi vona mi ta ku no hemba vonani mi nga hlula hi 25 wa timinetse ni vula 45 wa timinetse ya mi tlula ah please ni kombela mi pfuka mi ya kwini a yi fambi.